Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhiniyah wa ala manawabihi salafus soleh al-fatihah. Jahi nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa ahli baitihil kiram syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. La hadrati jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa syuhada'i was salihin wal ulama'il amilin syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. Ila hadrati abdina sayyidina Adam wa ummina sayyidatina Hawa wa ma tanasala bainahum ala yaumiddin min jami'il mu'minin mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya' minhum wal amwat syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ila hadrati jami'i khulafa'ir rasyidin wa tabi'in wa atba'it tabi'in wa la madhahibil arba'ah wa ila sultani awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu usurihi wa furu'ihi wa sahihim wa la jami'i mu'arifi kutubina wa jami'i masyayikhina jami'il mufassirin wa muhaddisin nahwiyin sufiyin fuqaha muzakarimin wa ila jami'i awliya tis'ah sunan wa risanga tanah Jawa wa jami'i awliya masyarikil ardi la maghribiya husun ala dinal madhkurina fi dhikril ghafilin nafa'anallahu bi'ulumihim syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. La hadrati rabbi arrahina masyayikhina wa nahdatil ulama simaki Hasim Asy'ari tepirang Jombang bagi Wahab Asbullah simaki Wahid Hatim si Musta'in Ramli Tamim Tunujuman si Hasan Kipo simbah Kiai Raden As'ad situ Bondo menambil Quran dari Boyo maka harus dari Boyo maka harus dari Boyo simbah Khalil Bangkalan Madura simbah Khatib Samba simbah dari Semarang simbah Ahmad Siddiq Jember Ahmad Pasuruan simbah Kiai Muhammad Nawi Al-Bantani simbah Yati Banten simbah Kiai Zainuddin Mojosari Nganjuk simbah Kiai Wadil Fatah Mohon Saratul Agung bagi Yasin Pitar simbah Kiai Hamid Pasuruan simbah Kiai Abdul Hamid Kajaran Magelang Wital Harwatu Conglo Gedung Pring bagi Nuriman wa jami ulama illah alladzina fi quryatil jawi nafanallahu bi ulumihim lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ila hadrati Rabbi rahina masyayikhina sibaki Ahmad Jajil Usman wa zaujati mbahnya Radhiyah Jajuli Al-Falah Ploso Mojo Kediri walaidima ki Hamim Jajuli Kusmi Romo ki Menif Jajuli Romo ki Zinuddin Jajuli Romo ki Nurul Huda Jajuli Romo ki Fuad Mun'im Jajuli Romo Mahfud Syurat Punya Lailatul Badri Jajuli wa masyayikhina fi ilmil Qur'an simbaki Muhammad Marwan Jilagung bagi Arwani Amin Kudus simbaki Munawir Kerabya simbaki Mufid Mas'ud Pandanaran wa jami'i khufadil Qur'an nafa'anallahu bi'ulumihim syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ila hadrati man fataha fi hadzal balad Lampung Raden Intan wa junudihi walau manal kiram simbah Kiai Bustamil Karim Lampung Tengah Mbah Yai Bustami Mbah Yai Jaya Ulomo Amtadenan Rama Puja Lampung Timur Mbah Yai Ali Hasim Mursyid Bunggur simbah Kiai Husnan Mustafa Gufron Metro simbah Kiai Abdul Akwan simbah Kiai Parti Samsuri simbah Kiai Arba'in Banten Agung wa Abdul Sadar simbah Kiai Zainul Jinan Pekalongan simbah Kiai
Maksum Sumbersari, Simbah Kiai Abdul Halim Waikarya Lampung Timur, Simbah Kiai Ahmad Sotik Al-Mursid wa Jabarah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina nafa'anallah bi'ulumihim lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Abaina wa ummahatina wa jududina wa jaddatina, tiang sepah kita sedaya, mbah-mbah kita, buyut kita, canggah kita, sak penginggil. Mugi-mugi winanengan maghfirah diampuni sedaya kelapatanipun. Amin. Dipun tampi sedaya amal saenipun. Ayo amin. Ora nyambung suwe gak pengajian kowe kayane. Kita ingkang tasih gesang muga winanengan ibadah ingkang istiqomah. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Turun ingkang sholih sholihah. Rezeki ingkang berkah melimpah. Jabatan ingkang amanah. Tebih saking wabah. Pinaringan husnul khatimah. Lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud. Assalatu wassalamu ala sirri ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mahmud. Wa ala alihi wa ashabihi adada kulli zaki wa mas'ud amma ba'du. Janabal kurama wal fudula ma'asirul hadirin wal hadirat, kunging para masyayikh, para kiai, para gus, para sepuh kasepuhan sedaya. Enten Gus Aziz, enten Gus lintunipun dan kiai-kiai lintunipun, pengasuh pondok pesantren Gontor 8 dan pengasuh pondok pesantren yang lain yang dirahmati oleh Allah ingkang kula mulyakaken. Suriah Tanfidiyah Nahdlatul Ulama, mungkin yang hadir kecamatan MWC NU kecamatan Labuan Ratu. MWC lah itu tuh, MWC itu tuh. Ya. Kowe kudu melok PKB NU. MWC. Terus lek pengajian NU niku pembukaan Al-Fatihah tutup basmalah. Giling-gilingan kowe. Tepuk tangan tuh Nahdlatul Ulama. Nah pengajian layane NU terserah awakmu. Tapi lek NU ciri-cirine Al-Fatihah. Waket aku MWC jan. Besok seleksi Pak Lurah. Sedaya Banun Nahdlatul Ulama yang hadir, yang sangat saya banggakan, Banser, Ansor, Muslimat, Fatayat, Ibnu dan EPPNU. Bondone Mbah Dawam niku. Asetnya Pak Bupati dan saya selaku Kiai NU. Tanpa Banun Nahdlatul Ulama kami Kiai tidak bisa jalan seperti ini. Tepuk tangan untuk anak-anak Banser dan jajarannya. Semuanya yang saya cintai, teristimewa pejabat pemerintah dari semua tingkatannya, wabil khusus Bapak Haji Dawam Raharjo. Pangkatnya nggak perlu tak sebut karena itu sudah maklum, Bupati Lampung Timur, bupati yang paling bermasyarakat. Kalau niki ceramah tuh pundi-pundi.
Tahadus binikmah Sumatera mulai Pontianak, Kalimantan, Papua, Selat Malaka, Malaysia ngantos pundi pun kula jajah. Aku ketemu bupati model ngeten iki namung sitok iki sian. Teko ora nganggo pengawal. Ki mulai dilantik sampai saiki urung tahu nganggo seragam, urung tahu ngerti aku. Wis ngono ki nyantai wis kaubulukan lengan cendekan teko unul-unul tanpa pengawal. Biasanya bupati ngendi mawon seragam lengkap, tok harus pengawal, protokoler WC nih kon nyiapne, tempatnya kudu disapu dhisik. Beliau wis gak enek tersinggungan. Sampeyan delok. Gelasnya kopi bupati kaya ngono delon bentuke. Kula aku bupati ini tak banting misane. Apa ora nek cangkir sing rada apik panitia ijane. Kok kebacut men. Minimal ngeten iki rada pantes ora ketemu hadiah apa iki. Ya diombe karo dhek nanti delok. Dijal dah. Pak Lurah mulane cocok lek Pak Lurah ngomong lek ora kenal kebacut. Kalau sampai gak dadi meneh berarti goblok kowe kuwi san. Nggih. Wis ngrasa golek sing pinter, rasa golek sing anane, sing bermasyarakat. Titik. Angel ngoten niku wis. Aku Lampung Tengah lho ya. Enggak enek untungnya aku ngomong ngeten iki. Tapi demi Nahdlatul Pak Bupati beserta pejabat yang lain yang hadir yang saya hormati, Pak Camat yang sedang sakit. Ya. Jorora loro kudu yo izin Bupati Blusuan besok Camat angel undangane. Ngono. Lho kudu duwe izin lho, Pak. Niku Pak Lurah lek ora teko jan tak entek tenan. Aku tak incem-incem. Bupati teko lurah ora teko jan tak entek tenan pisan. Nasibmu apik teko. Ngomongnya mboten penak, kula niku nggih sibuk. Siang wau kula ceramah teng Metro 2 tempat. Balik yo pilek yo panas tapi mengingat panitia datang mendadak. Melasne kadung teko ngomah tak sanggupi malam ini. Besok pagi di Tribawono. Malamnya di Metro Kibang, paginya di Raman. Rabu berangkat pengajian di Jawa. Terus kula niki makili wong Lampung ceramah ning Jawa. Berangkat dengan pesawat sendiri, ora tahu aku ngerepot ning panitian Jawa. Agar menjadi pelajaran buat mubalik Jawa yang datang ke Lampung kok dadak nyang-nyangan. Kowe iki mubalek apa blantik wedhus raimu ijane. Ini mesti live YouTube EDN. Biar didengarkan mubalek yang dari Jawa ke Lampung. Ngger kondang dede kok dadak petong sak tempat 20 juta. Kadang-kadang do laire ning Lampung rene diundang yo ngarani. Kula diundang teng Jawa Tengah, Jawa Timur, besok di Banyuwangi. Di mana? Simpang 5 Semarang. Tidak ada kata-kata mukhayat ngomongin masalah kuwi. Kula ale bojo kula tuku tiket dhewe dan tambel itu biasa. Jadi lek mau balik Jawa ning Sumatera, aku mesti bati balik. Tapi lek mau balik Sumatera ning Jawa, siap-siap kowe. Krono ning Jawa ini duit 5 juta wis gede, Pak. Tapi ning Sumatera urung wani ngoten niku. Pesawat sakniki mahal karo bojo entake 7 juta. Nah, ini menjadi pelajaran buat para mubalik. Enggak Jawa, enggak Sumatera. Lek wani munggah panggung, ekonomi papakno, Gus. Lek ekonomi urung mapan rasa munggah panggung. Kowe lek sangone sithik ndak atimu lara ndan. Dong. Bapak Kepala Desa beserta perangkat pamubaya yang saya hormati, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, nahdien wa nahdiyat rahimakumullah. Basa Jawa campur mawon nggih. Sepindah sesarengan muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil dene punapa medal dalu menika kula lan panjenengan saged makempal wonten majelis ingkang mulya yakni majelis taklim sekaligus silaturahim umara ulama masyarakat dikemas dalam acara peringatan
Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang peringatan ini hari ini sudah mulai banyak penyakitnya. Wis todo poin mawon. Lek geger gelut karo banser tenang ya. Apa penyakitnya? Aliran sebelah Wahabi. Yang dikit-dikit bid'ah, dikit-dikit musyrik. Lawang lahirnya muhayat diperingati we orang asing bantah. Guraine muhayat. Diceluk kiai kebetulan krono orang nek liyane ngono to. Jenengan kan keceluk kiai ning lingkungan krono kan ketok pinter dhewe, liyane goblok. Cara nek sing luwih pinter jenengan ora kiai dadi aja kementhus. Lho niki diteluk mubalek krono bengi niki sing paling pinter ceramah kula di antara jenengan paling kondang kula jujur mawon lho niku. Nggih napa mboten? Ora kok masalah pinter, karena kula kendel ngono to. Sebab sakniki NU butuh wong kendel. Dadi aja sampe masjid-masjid Nahdlatul Ulama kaya ngene direbut karo wong sing ora bismillah. Direbut karo wong sing ora wiritan. Direbut karo wong sing anti tahlilan. Dengan alasan bid'ah. Wiritan itu bid'ah Pak Kiai Muhayyad. Aku takok cah kuliah sing kena doktrin Wahabi niku ngomong wiritan bid'ah. Terus bar salat malah buka HP niku apa gak luwih bid'ah goblok. Ndang muni yo, sing wis utekmu kecampuran Wahabi muni yo ndang. Enggak perlu wong pinter Indonesia, enggak perlu wong pinter, perlu wong ngerti. Hari ini di YouTube di mana-mana pinter-pinter. Sudahlah ya saya sebut untuk sebagai contoh saja. Ada Dr. Khalid Basalamah, cerdas. Saya nggak ada apa-apanya ilmunya dengan Pak Khalid. Yang bikin nggak enak terus mengharamkan wayang, mengharamkan lagu Indonesia Raya. Ki raimu ki sapa? Kowe merantau ning Indonesia mek golek pangan, ora duwe jasa apa-apa. Modal YouTube, modal kowe keluar-keluar, tiba-tiba mengharamkan lagu Indonesia Raya. Ada yang sepakat silakan. Ora butuh wong pinter, butuh wong ngerti. Kowe ora melok merdekakan Indonesia. Kowe teko ning Lampung mek numpang bangek ora melok perang. Dadi ra usah kakean cangkem. Yang ada langgengkan. Al muhafadzatu bi qatimis sholih wal akhdhu bi jadidil aslah. Melanggengkan perkara lama yang masih baik dan mengambil perkara baru yang lebih baik dengan tanpa mencemari perkara lama yang masih baik. Tepuk tangan untuk Nahdlatul Ulama. Dokter DRS MMA ora ngerti aku kuwi MM apa morongos maju apa piye gak paham. Nggih enek gunane. Anda itu tidak punya jasa apa-apa atas kemerdekaan Indonesia. Pak Bupati Dawam sekalipun, Anda para pengasuh pondok, Anda Pak Lurah, saya sendiri Kiai, nggak punya jasa apa-apa tentang merdeka Indonesia. Yang punya jasa adalah para sesepuh-sesepuh Nahdlatul Ulama. Nomor 2 yang agak kecil namanya Muhammadiyah. Yang lain nggak punya jasa apa-apa untuk kemerdekaan ini. Dong. Bu jadi pejabat itu ya bupatimu rumongso dadi pelayan. Wong guru bupati dipilih rakyat rasa kemelinti kan pas dawe. Nah kadang-kadang jadi kepala desa pendidik. Mu yo isin karo bupati maksud gue. Lho, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ya Allah. Kelas Mbah Idawam lho. Haflah teng Lampung Tengah tenggen kula bupati ku ora teko. Tak WA tok Pak Dawam kula haflah. Lah kok rawuh nang sor pelem ora nek sing ngerti lek bupati meneng ngene ngono. Tak goleki lek pelatih iki mobil Pak Dawam tak goleki muter-muter. La ilaha illallah. Kadang-kadang awake jadi camat tanda tangan angele Masya Allah. Nggih. Sudah di kepala desa tanda tangan ora nek rokoke ora muni tanda tangane. Mbuyo izin karo bupati. Dudu jenengan lho Pak, dudu kepala desa liyane maksudnya. Sampeyan iki nyun sewu. Surae wong apik 3 periode.
Bahasanya halus meskipun awak ireng jare Pak Dawamu. Alhamdulillah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, para pengasuh pondok, Ustaz Aziz, Kiai Gondor, kita harus sadar Anda saya ini tidak punya jasa apa-apa atas kemerdekaan Indonesia. Kalau hari ini ada tiba-tiba muncul di YouTube yang katanya dokter pintar lulusan Mesir, lulusan Madinah, lulusan mana-mana, tiba-tiba mengharamkan lagu Indonesia Raya, mengharamkan hormat bendera. Pertanyaanku, kowe iki sop? Bareng kowe iki sop? Jasamu apa? Dong? Untuk menaikkan sang merah putih yang gagah berani, hadirin, menggantikan bendera para penjajah 3,5 abad, butuh ribuan darah ditumbangkan, ribuan nyawa dimatikan. Kue mek garek masang gendera kok cangkeme cerewet. Kue iki sapa? Ngagung-ngagungnya Abu Bakar Basir. Lah Abu Bakar Basir duwe jasa apa? Saya nggak akan bicara semacam ini lek gak dijalari. Kiai NU niku jane yo ngaji tasawuf, yo ngaji hikam, ngaji apa-apa. Lah boleh arek meneng bae, aliran sebelah ki nglama suwe-suwe. Kabeh kegiatan NU dihantam bid'ah. Upacara bid'ah, hormat bendera musyrik. Kowe iki sapa? Dengan terang-terangan ketika Abu Bakar Basir bertemu dengan alumni Ngeruki, dia menganjurkan seluruh alumni Ngeruki untuk menentang pemerintah selama pemerintah tidak mau pakai ajaran khilafah, tidak mau pakai syariat Islam, tetap pakai demokrasi, harus kita lawan meskipun mati semuanya nggak apa-apa. Kalau saya memang teroris, kalau mau dipangkat tangkap lagi. Iki opo? Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Wis bau tanah menengo. Cocok. Bersih desa, tumbal desa, selamatan, bancaan, bucengan, tumpengan sudah lahir sebelum Labuan Ratu ini lahir, betul? Yasinan wis lahir saurunge sing nganti Yasin ning Labuan Ratu, betul? Jadi kowe teko neng kene gelem ya melok adat iki sing enek, lek ora gelem menengo ndak usah bikin masalah. Ben damai. Al insanu dhaiful li nafsi wa qawiyyun bi ghairihi, kata Rasulullah. Manusia ini lemah kalau hidup sendirian, bisa kuat kalau bersama orang lain. Dan di antara wujud kebersamaan yo seminggu pisan kita ketemu tonggo yasinan ben ketok ru. Lek enek tonggo mati slamet, duwe gawe re. Pidato ngeten iki lek sing ora NU nek rasane. Kadung dodok arek balik isin. Nggih. Apa masalahmu kok ngantem yasinan? Apa masalahmu kok ngantem wong solawatan? Ngantem wong wiritan, ngantem wong berkatan, ini masalahmu apa? Maksiat di Lampung Timur, Lampung Tengah masih banyak. Karaoke plus masih karaoke yang isinya karaoke sama polisi kecamatan yang di dalamnya ada PL plus pirang-pirang. Ngerti plus apa ora? Karaoke campur Banter apa liri? Karaoke campur ini masih berdiri di mana-mana. Itu yang harusnya kamu hentikan. Duduk yasin, duduk mulut. Bupati ini wis dalil lho, man adoma mauliti kuntu safi'an yaumal qiyamah. Kuntu safi'allahu yaumal qiyamah, sorry. Sapa wong ngegungne hari kelahiranku, maka aku
akan mensyafaati dia besok di hari kiamat. Walaupun hadis itu ikhtilaf antara hadis dan dawuhnya Imam Syafi'i. Cara itu dudu hadis dawuh Imam Syafi'i, sing dawuh ya putune Kanjeng Nabi, ya ulama cocok. Jadi saurunge dibantah karo kanca-kanca Wahabi, tak lurus nih. Niku ikhtilaf memang Mbah Dawam. Ana sing ngomongin hadis, ana sing ngomongin dawuh Imam Syafi'i. Lebih kuat dawuhnya Imam Syafi'i. Andaikan itu dawuhnya Imam Syafi'i, ya Imam Syafi'i ya ulama besar. Mustahid. Di usianya yang ke-14 tahun beliau sudah menjadi mufti tanah Mekah dan Madinah. Mekah Madinah tidak berani memutuskan hukum tanpa pangestu Imam Syafi'i di umur 14 tahun. Metu procot langsung hafal Quran. Kowe kul huwe ora kowe. Dong. Nah aku mek ngetes sampean sik pengen terus apa enggak? Lah kiai ini delok jam terus berarti sampean cocok. Ora cocok mudhung dawa cendhek padha amplope. Terus apa leren? Terus apa leren? Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, sekedar maulid Nabi lah, anggaplah ini peringatan syukur atas lahirnya seorang Nabi yang telah mengangkat derajat kita minal dzulumati ilan nur, dari jahiliyah yang gelap gulita kepada agama Islam yang terang benderang. Tanpa Nabi Muhammad kowe aku ora ngerti sapa pangeranmu, ora ngerti. Kula jenengane ora ndolor sapa pangeranmu. Sing ngertekne sapa Gusti Allah ki Nabi Muhammad. Tapi ingat, Nabi Muhammad juga lewat sahabat. Sahabat juga lewat tabi'in. Tabi'in mudhun dengan ulama, kiai. Di anda-anda yang ikut aliran Wahabi kok ngomongnya NU, aku rasa senenge karo NU dididik kiai, dididik kiai. Lah terus karepmu sapa? Sementing kan Kanjeng Nabi, lemu pedhok ya apa? Goblok ora tambah-tambah utekmu. Kanjeng Nabi ngajari salat kowe nang masjid kene. Siapa wasilahnya? Para kiai. Laulal isnad laqula man syaa bima syaa. Andekan wong meguru murid karo guru tanpa sanad lemo golek ilmu, maka niscaya orang akan ngomong sak mencotote cangkeme dhewe. Mula aliran sebelah ki lek ngomong sak mencotote cangkeme dhewe krana le belajar ning Google, ning sanad ilmune ora kesuwen dibabat nganggo arit kampak langsung. Ngampak kayu kok nganggo arit kesuwen. Masuk. Ki seragam NU tenang ae. Kira-kira imami tahlil kalah karo Wahabi, cepot seragammu gua. Masuk. Fatayat bareng dirungokne kabeh. Wene calon DPR Fatayat dirungokne. Nek kira-kira gak wani berjuang dengan NU, leren. Siap berjuang dengan NU terus dukung. Eman. Sebelah khianat dengan NU kuwi kuwalat. Kenapa bupatimu kok sampai kaya ngeten iki? Kroyo-royo ngurusi NU pengajian teko. Nek wong Bayen ranting NU Bayen teko ning Jepara. Kenapa? Karena beliau takut kuwalat sama Mbah Hasyim. NU-nya yang dilihat, bukan ranting. Anda tidak cocok dengan Gus Yahya, silahkan itu Gus Yahya. Tapi dengan NU-nya hati-hati. NU-nya malati. Dong. Gendah. Lanjut. Aku jenis pemanasan ben keringetan untuk asini. Urung ceramah tenan aku asini. Terus hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi lek ngomongin dalile maulid, kiai NU sak gudang ora perlu tak omongne nang kene. Wis basi ngomongin maulidan dalile apa. Saiki iki wayahe praktek, wayahe amal, aja gur goleki
dolal dalil titik Wahabi niku Yazid Jawa sih dalilnya mana? Ngopo to kok diudik-udik dadakan wis penak-penak meneng ora aku ora protes berarti penak. Endi wonge? Penak-penak oleh satu cilikno cilikne. Satu. Lah kok didik dalilnya mana? Dalilnya mana? La ilaha illallah. Anak masjid dipasang kaligrafi karo Yazid haram itu nggak boleh padahal dia ceramah murine kaligrafi parah seperti bocah ini majelis dia di belakangnya di YouTube itu saya lihat backgroundnya kaligrafi ukiran dia mengharamkan kaligrafi sadar apa nggak murine kaligrafi kayak Allahu Akbar gitu. Kok dididik dalilnya mana lek kelasnya wong sak niki sak pinter-pintere Ustadz Hadi Hidayat sak pinter-pintere Ustadz Abdul Somad sehebat-hebatnya Ustadz Khalid Basalamah yang mengharamkan lagu Indonesia Raya kue dibanding bahasa ilmu murana sak kuku nireng le semoga mendengar beliau ceramah ini nggak ada sak kuku nireng anda itu apa mana dibanding nih MTA aduh aduh dong Mbah Hasyim Asy'ari bukan hanya sekedar ahli fikih di samping beliau fuqaha beliau juga zahidin sufiin sak niki akeh ahli fikih tapi kurang tasawuf kada mubalik kondang kaya kula kada tapi kurang zuhud kada contoh nih lek diundang jamaah Labuan Ratu ngeten iki males tekone tapi lek diundang Pemda tekane kenceng ngopo krana urusane beda maksud apa ora kowe lek diundang Labuan Ratu paling ya gur sak mono kae ngono mikire. Tapi lek sing ngundang Pemda mesti sak mono kae. Mubalik keceluk Al Mukarram Kiai Haji. Apik ceramahe, fikihnya top, kajiannya top, tapi kurang zuhud. Kula barang niki, Pak. Loh, nggih. Dibanding Mbah Hasyim. Bayangkan Kiai Hasyim Asy'ari orang yang alim alamah bukan hanya alim alamah hampir semua kitab-kitab hadis kitab-kitab fikih dihafalkan oleh beliau babat habis kalau malam tidak pernah tidur wiritan mujahadah siang tidak pernah makam Mbah Hasyim apa? Wah sepanjang hidupnya zaman Jepang ini ditawari kon baris, rungokno. Biar Anda tahu dengan siapa pendiri NU. Ojo anggap padha karo pendiri MTA, pendiri Wahabi. Ora nek apa-apane le. Kowe iki meneng ae ngrungokne apa rajane? Pada waktu Jepang Mbah Hasyim punya santri sekitar 1000 santri Jombang Tebu Ireng diparani karo disurati oleh Kaisar Jepang Mbah Hasyim diminta untuk ikut baris pagi dan menjelang sore bersama santrinya baris dengan Jepang pagi meledak srengenge sore surup srengenge satu santri dibayar 1 yen bayangkan anggaplah 1 yen sekarang ini 100.000 kalau santri 1000 kali 100 berapa? Jawab berapa? Kok akeh toh 100.000 kali 1000 berapa? 1 mil 100 juta apa 1 miliar? 100 juta
1 yen. Apa kata Mbah Hasim? Iya. Zuhud. Santrine matur pengurus pondok, "Bah, nyuwun sewu." Ngapa le? Lumayan bah 1 yen buat bangun pondok. Bayangkan setiap hari dapat gaji 100 juta. Esok karo sore santri jak baris. Apa jawab Mbah Hasim le? Bukan masalah barisnya nak, ini urusan akidah. Kamu tahu nanti kalau Abah baris bersama kamu disoteng oleh pasukan Jepang, dikirim ke Kaisar bahwa Mbah Hasim dan santrinya sudah ikut menyembah mata pagi dan sore. Orang Jepang itu nyembah mata dong. Ini urusan tauhid, urusan akidah nak, bukan urusan duit 1 yen. Banding kiai zaman sakniki. Aku diundang Pak Dawam kan tahlilan go santri pirang-pirang bis, santri sitok dibayar 50.000. Oh tak tekakne kabeh. Lumayan nih. Muhayat beda karo Mbak. Lah kamu banding karo aliran-aliran anyar-anyar Khilafatul Muslimin sing ngedekne mantan narapidana. Mau banding nih Mbah Hasim, mbok yo mikir sing jero. Rodok waras titik ndutek, rodok waras titik. Jenenge lek golek imam ora jelas bahaya. Nggih. Ibarat bis NU niki bise wis supire pengalaman. Merek bise Jepang ora merek Cina. Oke? Jenengan ziarah Wali Songo bise genah, pengalaman supire apar dalan, mau tinggal turu teko Wali Songo. Sampeyan ziarah Wali Songo melok sopir anyar-anyar, bise mereke ora jelas, bah. Kesah. Oke? Mula NU ini tak ibaratnya HP namung HP ceng-ceng po, seragame ijo, tinggi WA nan ora kena, Facebookan ora kena, tapi pulsane kebek. Wahabi ini tak ibaratnya HP Android, mereknya Samsung XX berapa? Oppo yang 17 juta. Tapi sayang nggak punya pulsa. Nggih apa? Lho apa pulsane NU Pak Muhayyad bareng jawab tahli, wirid, solawat, tawaju, mulut, rejeb, selamat, banjak, berkat. Jadi enek masalah meskipun HP ceng-ceng po kena ngebel Gusti Allah lewat istighosah minimal sakit eleke dhewe SMS lewat wiridan. Dong. Bambu runcing musuh tembak para penjajah. Hal yang mustahil menang tanpa suwuk dan asmaknya kiai-kiai NU. Anda percaya monggo, nggak percaya wis terjadi. Kowe aku mulai polisi, lurah, bupati nih kiai-kiai sakniki segedenge pondok. Kowe iki nggak duwe jasa apa-apa. Raine Muhayyad itu ora duwe jasa apa-apa. Teko Lampung mek numpang bangik wis merdeka. Yang repot Raden Inten. Raden Inten yo tahlilan, yo selamatan, yo yasinan. Sampai ziarah ke makanya lihat buku sejarah beliau. Kalau mau berangkat perang, keris, golok, tombak, geranggang, diasmak sama Raden Inten. Yo ngene tahlilan, yo ngene ingkungan apa? Jaluk selamat ning Gusti Allah. Lah kowe sakniki manggone Lampung ora duwe jasa apa-apa. Lah kok ngaromne ingkungan, ngaromne selamatan, ngaromne berkatan. Kowe iki sapa? Bareng iki jargon, kowe iki sapa? Jasamu oh
Nuwun sewu Pak Lurah, jenengan mesti senut-senut iku pisan. Bar iki mesti di SMS wong jenengan. Pak Lurah, kiai kaya ngono mau undang, mesti ngono. Lanjut. Mantep. Aku wis ngomong gak butuh pinter-pinteran kiai, gak butuh. Butuh wong sing ngerti, sadar kowe iki sapa titik. Aja keminter nang Indonesia. Harus kembali pada khilafah. Kalau nggak khilafah, Indonesia nggak akan jaya. Itu Suriah khilafah perang saudara. Endi sing mau bangga nih? ISIS gayane berjuang, mek kerja merkosa wong-wong sing wis dipateni. Jadi orang-orang Indonesia yang datang ke Suriah sana, saat ini senang dipateni, sing wedok dadi budak nafsu pasukan ISIS kuwi. Apa ndaramu penak? Nah kenapa jadi budak nafsu? Karena orang ISIS menganggap itu wadon jarahan perang. Kalau sudah dibunuh laki-lakinya halal, dianggap wadon jarahan wisan. Jadi hanya orang bodoh yang tidak bersyukur menempat di Indo, bersuku-suku berbangsa-bangsa, lain etnis tapi rukun. Kenapa? Karena Indonesia punya NU, NU punya jargon hubbul waton minal. No, sesuai karo judulnya. Kalau aku orang ngono dikira aku goblok orang itu judulnya. Ukhwah Islamiyah, ukhwah waton niyah. Ukhwah Islamu api, tapi ukhwah waton niyahmu rapi ya kurang sempurna. Didik-didik kafir, musyrik, bakar gereja, bakar wihara, bakar kelenteng. Gek ngopo? Apa Rasulullah ngajar nih ngono? Rasulullah merangi orang kafir itu karena orang kafir merangi Rasulullah dulu, bukan Rasulullah merangi orang kafir. Catat baik-baik itu. Kalau ada orang Kristen berani nguyuh di masjid, berani merangi kita waktu sholat, aku sing mimpin gelut karo orang Kristen. Tapi selama mereka tidak merangi kita, biarkan mereka hidup damai di samping orang Islam. Karena membuat mereka damai diam, ini perjuangan buat kita. Jangan sampai kita nggak rukun dengan mereka. Lain akidah dalam bingkai NKRI, Kristen, Bali, Buddha, Konghucu, Cina, mereka adalah saudara kita. Walaupun mereka bukan saudara dalam seakidah. Dong? Tunggal jam terus. Ngene iki lho Pak Yai. Bolo-bolo awake dhewe Pak Yai Gontor, Bungkus Aziz. Kiai NU ceramahnya harus jelas. Meskipun bayaran nggak pernah jelas tapi ceramahnya harus jelas. Masuk. Ki ngono kuwi ora tau ngeluh, ora tau nelongso. Meneng tok eneng. Pengunjung terus. Enak apa? Lanjut. Hati-hati ya Kang Temu gawe judul lo ya. Judulmu iso dadi masalah loh. Sebab aku ini nggak ada channel YouTube, tapi di YouTube sudah jutaan ribuan ngelebokne aku. Enak. YouTuber untuk duit, aku untuk masalah. Celak-celuk polisi. Tapi alhamdulillah sampai hari ini 20 tahun saya di panggung. Balik ngulang santri, budal neng panggung meleh. Dipanggil polisi sudah 20 kali. Mulai dari kadok cingkrang, kadok ini ngelaporkan saya. Mental polisi ngomong, siapa yang ceramah? Kiai Muhayyad. Kata Kapolres, wis jarno ae, Kiai pahit kuwi ngono kuwi. Ora legi blas ra ini Muhayyad ya. Kenapa? Karena mereka tahu saya ini NKRI harga. Lek kiai kaya aku ditangkep, arek golek sing kaya apa meneh. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kulo ini kiai yang sangat objektif. Yang baik tak dukung Pak Jokowi, yang kurang baik saya kritik. Enak tak? Nggih. Vaksin saya menjadi duta vaksin Lampung. Saya melihat di YouTube. Kiai Muhayyad bersama 1000 jamaah dan santrinya sampai vaksin booster 3 kali. Saya banyak kiai yang jangan Pak Kiai Muhayyad itu akan membunuh kita.
Itu racun buat bangsa. Kita akan dimatikan secara massal. Itu bom waktu. Otakku mikir, lah kok Pak Jokowi karo Mbah Maruf wis edan. Lah lek kabeh arep dipateni terus sing dipimpin sapa? Kuwi goblokmu nek ora tambah-tambah ngomong ngono. Aku ki ya ora goblok-goblok banget dadi kiai. Lho nggih napa mboten? Yang saya kritik hanya satu pada saat itu yang sampai saya dipanggil oleh polisi, apa? Jangan tutup mas. Karena saya menumpukan sebuah hadis. Rasulullah dawuh kalau ada musibah, ada wabah turun dalam suatu negara, kata Rasulullah, tidak ada satupun yang bisa menolak wabah itu kecuali orang yang masuk ke masjid berjamaah dan zikir bersama. Lah kok neng Indonesia bertentangan ketika wabah turun malah masjid ditutup. Apa enggak semakin parah wabah ini nanti? Wong tuwek zaman biyen nek tolak balak, wong digone masjid nggo wambeng, nggo tumpeng, tahlilan, selamatan, tolak balak. Lah sakniki malah dilarang nang masjid. Itu yang saya kemarin. Bukan coronanya. Mana jauh dia, aku lihat ceramah pancen masjid jane ora muring, aku biasa mawon. Kok kaya nek tegang men kowe. Masuk. Nah, kita semuanya, Gusnya, Kiai Gontor semuanya, kita harus bersatu padu bagaimana dalam bingkai NKRI ini siapapun Anda, apapun sukumu rukun. Ojo rumangsa paling apik. Ini loh Pak Yai, yang membuat kita kadang-kadang sewot saya ini, aliran sebelah ini merasa paling benar, paling suci. Semua kegiatan saya ini diharamkan, dibid'ahkan, seakan-akan kami ini ahli neraka, ahli bid'ah, ahli musyrik, bahkan tidak tanggung-tanggung diantem kafir saya ini. Maka dulu Sayyidina Umar bin Khattab sebelum sedo kumpul dengan para sahabat di Masjid Madinah Nabawi sana, beliau ngobrol sama sahabat yang lain, wahai teman-temanku, kelak di akhir zaman akan ada sekelompok umat Islam yang kalau malam mujahadahnya hebat, kalau siang puasa jamaahnya tepat waktu, tidak pernah terlambat, tapi mereka mati tidak membawa iman. Naudzubillahimin. Golongan siapa ini? Bingung tak tafsiri dewe. Golongannya sapa? Siti masuk Sayyidina Umar. Tak rasa-rasanya golongannya cah-cah sebelah gitu. Nanti dulu, Anda jangan menuduh saya sok suci. Kenapa saya katakan golongan orang-orang sebelah itu? Rasulullah kan dawuh kalau ada orang Islam yang masih mau jengking kiblat, masih mau sholat, engkau mengatakan kafir atau munafik, sebelum kau mengatakan itu kau munafik dan kafir terlebih dahulu. Nah, aliran-aliran sebelah ini ngomongkan kita gara-gara yasinan, gara-gara ziarah kubur, dia ngomongkan kita kafir, berarti dia golongan ini. Kalau sudah kafir berarti dia mati-mati tidak membawa walaupun jamaahnya tepat waktu, sholat, tahajud, puasa, tapi sekali kau ucapkan kafir terhadap sesama muslim yang masih mau sholat, kau kafir sebelum kau ucapan kafir itu. Ternyata Sayyidina Umar sudah ngomong biyen, dawuh besok itu ada rombongan orang Islam yang jamaahnya tepat waktu, mujahadahnya hebat, puasanya hebat, tapi sayang mati tidak membawa iman. Hati-hati dengan kula sedaya. Ojo gampang ke doktrin teroris, ojo gampang ke doktrin Wahabi, monde anak delo-delo. Jangan hanya melihat mewahnya bangunannya, tapi lihat ya siapa kiai yang ada di dalamnya. NU apa itu? Ruhul jihadnya NU atau bukan? Kalau bukan, pikiran 100 bahkan 1000 kali. Kue biasa selamatan. Dong. Hari ini wali santri melihat pesantren hanya lebih melihat bangunannya yang pagarnya yang tinggi, ongkosnya yang mahal. Sekali masuk 16 juta, uang pangkal 25 juta, SPP 2,5 juta, makan 3 kali, ruangan ber-AC, kamar ber-AC. Itu bukan mondok, itu nginep di hotel goblok. Sing jenenge mondok ki ya gendok, ya mondok, ya gudiken, itu sebagai laku wajib. Mondok kok urung gudiken, urung pantes dadi kiai. Kiai kayak kula, Bupati Dawam niku tahu mondok, mesti tahu gudiken. Kula ini kadasen 6 tahun teng pipi roto.
pistol gomyok kudiken biyen. Kowe maksud apa rajane? Ya Allah ora rupa. Setahun ning pondok gudiken anggere terus tak sawang. Ki weke sapa sing doyan iki sesuk. Rupane bedodok ngono kuwi. Lah tiba ya nek bunyai apal Quran ayu saka Plembang murid Mbah Rawani doyan kalih kula. Kok doyan? Yo tak tengi kesundulan sampai 5 ya gelem iki. Gersangang bulan meteng meneh, sangang bulan meteng meneh. Tanggoku sing ora seneng ngomong ngene, Pak Yai iki dengklang tapi kok yo bancar cangkemmu ya ngono. Kiyaine ngetengi bojone kesundulan cerewet. Kiyaine karo tangga digebuki. Sing bener endi to lele aku ngono. Zaman biyen aku kecelakaan kiai bojoku ora meteng-meteng delok jarene kiyaine lumpuh peluh. Giliran aku mari bojo kesundulan jarene kiai dengklang tapi kok doyan. Lah sing dengklang kan sikile tongkate kan kenceng. Goblok aku ngono. Reaksi jenak ben rada guyu kok tegang ket awal mau mencicil kabeh. Lanjut. Lanjut. Jadi aja gur ndelok bangunane kowe engko kecewa. Hari ini asal mula Pondok Langitan nggih, asal mula kitab kuning saka Simbah Kiai Nawawi Banten yang bawa Alfiyah, duwe murid jenenge Mbah Khalil Bangkalan yang menerjemah Alfiyah sampai enek makna faslun utawi iki iku ana fasol suwiji. Kuwi lek ora enek Mbah Khalil kowe ora iso ngaji. Mula Mbah Khalil Mbah Manawi disebut guru besar Nusantara. Duwe murid jenenge Mbah Hasyim Asy'ari, duwe kanca jenenge Mbah Soleh Darat Semarang. Mbah Hasyim kalih Mbah Darwis jenenge kuwi Yai Ahmad Dahlan, kuwi pinter-pintere santrine Mbah Khalil, dianggap sudah pinter, kon pindah ngene Mbah Soleh Darat Semarang, gurune Raden Ajeng Kartini. Mbah Soleh delok cah loro pinter, dikirim ning Mekah. Berguru pada syekh balik sing sitok gawe Muhammadiyah, sing sitok gawe NU. Yo tahlilan yo podo, bahkan Mbah Dahlan niku ya setiap dino khatam rotib. Sampai buka buku yang hijau yang sekarang disimpan oleh keturunan. Saya udah ke sana di Jogja, keturunan Mbah Dahlan. Jadi kalau hari ini ada teman-teman Muhammadiyah di Lampung diundang tahlilan haram, diundang selamat enggak mau datang, kowe iki melok sopo? Itu pertanyaannya. Lek anak orang manut wong tua jenenge anak durha. Lek durhaka kual pikiran dewe omonganku iki. Lanjut. Enak karek sarek preman karek ngrungokne. Kula iku ngapalne ya suwi ya. Lanjut. Dadak di syuting bareng dadak aku ngati-hati banget. Cara ganti syuting wis der bes ora urusan ngono. Ganti syuting dadak aku rada ngati-hati enggak penak. Nganti tak hati-hati komentar netizen jane kiai kok galak begitu enggak punya sopan. Aku iku ora kurang sopan, tegas. Ora sopan nek ngombe karo ngadeg mecicil-mecicil sak gelemku dhewe mangan karo ngadeg ora sopan. Guru ngomong ini kok nggak sopan, tegas. Hari ini ceramah nek disindir-sindir ora kro. Wis ora zamane sindiran, sebab sakniki wong niku kudu ora mondok, ora tau belajar balaghah, ora ngerti isyarah, ora ngerti kinayah, ora ngerti majas, kudune lang dong. Lha sing lulusan pondok pesantren kados kula mbatawa bahasane Kiai Gontor niku sindir oke, Gus aja ngerti, wong tau belajar balaghah. Lah sing ora tahu, gak ngerti. Ora usah disindir. Cara bal-balan iki gaprak, mlentung karuan, ceklek karuan. Gul-gul ora-ora. Cocok? Lanjut. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jangan kendor NU. Nggih? Nggih. Kenapa NU jangan kendor fatayat anak-anakku? Karena NU ini adalah stabilisator NKRI. Sehebat-hebat mobilnya Pak Yai Dawam Bupati,
Sebagus-bagusnya mobil saya sebelah sini. Deloken rada apik lumayan kuwi. Ku tanpa ada stabilisatornya goyang go. Tinggi ngebut bah. Begitu pula NKRI Bumi Pertiwi tercinta ini kalau nggak ada stabilisatornya, ekstrim kanan terlalu liberal, ekstrim kiri terlalu radi. NU neng tengah-tengah tawasud dados stabilisator. Kancane demo NU meneng nyawang dadi pengayem-ayem. Maka pada waktu demo 212 Pak Kiai, Pak Yai Gontor, Gus Ajis, saya dibela oleh salah satu orang-orang itu. Karena dia melihat ceramah saya di YouTube yang tegas seperti ini, dia ngomong, Pak Yai Hayat Lampung, iya benar, saya termasuk pengurus ini. Saya melihat ceramah Pak Yai menggebu-gebu untuk NKRI ini, untuk Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi mana pasukan Pak Yai NU Banser Ansor Fatayat Muslimat ketika kami putih-putih memenuhi Monas Jakarta ramai dengan pasukan saya demo. Anda kok tidak menerjurkan Banser dan Ansor? Saya jawab dengan tegas, wahai Pak Ustadz, kami dicetak oleh Mbah Asim Asy'ari, Muslimat saya, Banser saya, Fatayat anak-anak saya, Ibnu EPPNU, bukan dicetak untuk demo, tapi kami dicetak oleh Mbah Asim untuk jaga NKRI. Mulane pengamat Amerika ini gumun Pak. Kok NU dengan jumlah yang hampir 9% Nahdlatul Ulama punya pasukan Banser yang gagah-gagah tanpa gaji ini jumlahnya 3 kali lipat dari banyaknya TNI dan Polri. Mohon maaf kalau malam ini ada polisi. Kami kiainya mereka tunduk dengan saya. Saya juga Banser angkatan tahun 89. Disi aku le karo kowe diklat. Dong, saya ngiring Mbah Kusnan. Lah saiki kowe dadi Banser sik penak kiyaine kendel-kendel kaya aku. Selesai ndelok kiyaine wong wis wedi ora perlu mbok jaga asline. Lah kenapa kamu jaga? Sebagai kewajibanmu ngamankan sang kiaimu. Sebab sumpahnya Banser bukan hanya menjaga kiai, tapi siap dadi serandale kiai. Tepuk tangan tuh Banser. Jadi kalau kiainya dalam ancaman, jangan sampai sang kiaiku mati duluan. Kami Banser siap berada di garda yang paling depan. Jangan kiaiku yang kau sentuh. Sebelum kau menyentuh kiaiku, maka aku Banser dulu. Coba lihat Sehari Jabir di Lampung gue Banser, nggak mungkin ketusuk. Lihat, berdiri di sini, kono lengkap, kena lengkap. Lihat nenek wong gue peso munggah panggung, dia nubruk dhisik. Lah ora ditubruk tak jejeg sisan kowe malahan. Lah apa tugasmu kowe? Lho nggih napa mboten? Zaman ngiring Mbah Kusnan nggih, zaman Soeharto, nyuwun sewu, yang tidak pro dengan Golkar, Kiai, dukne kok panggung. Kapolsek dan Ramil siap. Penceramah kaya aku ngeten iki, muduk langsung tangkep kowe nang Ramil, keplak indase. Dadi sering Mbah Kusnan di Rumbia. Di Gaya Baru mau diturunkan oleh Dan Ramil polisi. Kami Banser siap mati. Kalau saya Mbah Yai Kusnan malam ini nggak bisa tampil ceramah, kami Banser yang akan perang dengan mereka. Tak bonceng nganggo motor gawir tulup kalong, motor mati lampu nganggo ting, nyebrang dalan mlekuk-mlekuk. Ongkosnya zaman sampeyan Mbah Kusnan paling banter 2.500 perak, 10.000 wis gede. Sakniki kiai donga si 2 juta, 3 juta, ijik ngenyang 30 juta. Kowe iki kiai apa blantik uwet? Lah duduk kiai NU enggak apa-apa, ngakune NU. Aja ngisin-ngisini NU to, Pak. Gus ngakune NU kok nyang-nyangan. Sing kula gumun muslimat barang kok ya goblok, gelem ngundang sing ngono kuwi. Cocok? Cocok? Ngundang sing kaya akeh kok njek akeh. Maka saya kemarin ceramah di Jabung, Ibu. Ibu-ibu Jabung sambat kali kula Mbah Yai bar ngundang niki-niki geger. Ngopo? Duwike kurang wong 20 juta njaluk tambah 30 juta. Ngundang sapa? Gus niki. Oh iya enggak apa-apa. Aku kan pesen karo muslimat. Aku kiaimu. Kowe lek ngundang kiai terus nyang-nyangan 30 juta. Saya tak ngomong serius rungokno muslimat.
Karena kamu ini termasuk nyawanya NU juga. Anisa'u imadul bilad. Perempuan ini adalah tiangnya negara. Di mana-mana saya ceramah pasti pengajian muslimat. Aku orang tahu diundang pengajian muslimin orang tahu. Masuk. Lah sampai ngundang neng TV, mbok sapa men ustadzah sapa wae. Dengan viralnya 30 juta, 50 juta. Aku takut. Kiai itu datang ke tempatmu membawa berkah atau tidak? Jawaban. Membawa berkah atau tidak? Jawaban ojo isin-isin. Nggo berkah atau ti? Jawabnya ti. Kenapa? Dia datang bukan karena jamaah Labuan Ratu, tapi dia datang karena ada ongkos 30 juta. Uteke mikir muslimat. Nek diatur kiaimu sing penak. Saya ngancam di Jabung dan sekitarnya. Kalau sampai kamu ngundang kiai yang semacam itu lagi, besok kamu ngundang Pak Yai Muhayyad, ongkosnya harus sama dengan mereka. Karena kata muslimat ceramahnya sik penak aku. Loh, jujur mawon nggih. Kudune aku luwih larang saka kuwi, nggih napa mboten? Ini pernah enggak sampean dengar Kiai Muhayyad minta seperti itu? Rungokno. Jadi muslimat itu ngundang kiai sing lulusan pesantren, jebolan pondok NU, lek ceramah nggen nyam dong masuk. Awas Labuan Ratu ngundang sing aneh-aneh, ngundang aku meneh tarife kudu padha karo kuwi. Lurahe adol tanah ya ben. Ora urusan aku Pak Dawam. Kon golek sing NU sing berkah sik pirang-pirang lho, Lampung produknya pirang-pirang. Dong kiaimu itu kon Jambe teko Pontianak teko Jawa teko ngendi-ngendi tanpa nek pitung-pitungan. Lah kok segiran ngundang kiai kon Jawa rene, kok Jakarta rene kok dadak nyang-nyangan. Nelongso ning ati iki nelongso. Iki jaman apa? Nggih. Nggih. Besok mulut tanggal 30 saya berangkat ke Kalimantan. Ngebel saya langsung. Enggak pakai ajudan, Pak Yai, ini ajudannya bukan saya Muhayyad. Saya enggak ada ajudanan. Mohon maaf Pak Yai, minta nomor ajudannya. Tak kene sopirku, tak kene nomor sopirku loh. Bel-belan. Tiba mek takok ongkos. Pak sopir itu Pak Yai Muhayyad kalau nyampe Kalimantan berapa juta? Langsung tak jawab. Pesawate tukokno. Menyang mulih karo bojoku, titik. Lah wong karo bojo sebab kalau dilayani wong liya ora iso. Seminggu nginep nang hotel apa prongas-prongos ra nggo bojo. Arek ngopo iki terusan? Kalau keluar kota saya wajib ibu ikut. Lo yang lain bawa youtuber 3-4 di ongkosi pesawatnya. Aku masuk nggo bojo ora oleh. Jare panitia Kalimantan, cuman begitu aja persyaratannya Pak. Iya. Yang lain-lain terserah saya. Oh, nggih. Terserah kowe le mari hormati aku. Yang penting pesawat saya dan istri saya kamu berangkatkan besok. Ngelus dodo ya Allah. Iki enak ya Pak sing ngono ku. Iya. Aku tok kuwi aku yang ngono gayaku. Rodok guyon, rodok sombong didik tapi guyonan mean. Di Papua juga begitu sama besok itu. Bingung karena dia bisa ngundang yang begitu-begitu. Takut. Bayangkan. Kalau kemarin satu tempat di Papua 50 juta, ngundang Pak Muhayyad besok 5 tempat, piro sing dipikir dhek kan ngono. Wis penting bojoku iso melok, sing ladeni aku enek selesai damai. Nek ngaji atus seminggu ra balik bojoku ora melok, ceramahe jane iso lockdown melenceng teko ngendi-endi iku. Mumet ndase, kaku kabeh ndas rasane. Wis tak omong to sing dingklang sikile, tongkate kenceng. Delok. Nggih. Nggih. Kembali ngaji meneh. Bener ngantuk ngono tok aku sampeyan. Isih siap ngrungokne iki? Mumpung Labuan Ratu ngundang pertama kali kula, tak entek-entekna aku ceramah. Lek seneng ben ngundang, lek kapok ya liyane sik akeh sing ngundang aku. Siap? Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nyun sewu, Ustaz. Sahabat saya dari Gontor, Gus Ajis. Urusan wasilah nih Ustaz niki geger. Nakokne dalile apa? Wis kesuwen.
Sakniki wis wayahe ibadah, ora wektune golek idal. Wis wayahe praktek, teori wis wayahe praktek. Anake dhewe wis wayahe ila hadrati, wasilah. Apa dawuh suci Rasulullah? Kun ma'allah. Wa ilam takun fakun ma'aman kana ma'allah. Fa innahu yusiluka ilallah in kunta ma'ahu. Kun ana sapa sira dawuhe Gusti Rasul iku ma'allahi sartane Gusti Allah. Ngger uripmu, matimu, senengmu, susahmu, bangkrutmu, suksesmu, turumu, melekmu, neng omah atau di perjalanan, kun ma'allah. Jangan pernah hatimu, detak jantungmu, keluar masuknya napasmu harus bersama Allah. Karena lupa zikir sama Allah malapetaka. Kenapa ada pejabat mau korupsi? Karena pas korupsi itu dia lupa zikir sama Allah. Kenapa ada orang bunuh saudaranya? Karena pas membunuh dia lupa zikir. Kenapa ada anak mateni bapak pas mateni lupa zikir. Kenapa ada suami selingkuh dengan istrinya tetangga? Karena pas ningkring lupa zikir. Pas ningkring kalingan cepot melayu adus langsung. Ceramahe ngono wae. Aku yakin ning kene iki ya enek sing kasus selingkuh ya enek. Pak Lurah guyu mesti enek ngene. Kok yo ngerti to Pak Yai ngono. Nggih. Kalau kamu zikir enggak akan terjadi. La ilah. Sahabat takok Pak Ustaz. Rasul, ya kalau panjenengan kun ma'allah dalam setiap waktu detak jantungmu, hatimu, nafasmu selalu bersama Allah. Kami para sahabat bagaimana? Kelasnya sahabat niku lho, ora pede kalau Rasulullah ngomong, kula pripun Gusti Rasul? Lek jenengan nggih, lho kula pripun? Dong. Rasulullah jawab, wa ilam takun aima Allah niku khobare makdzub jenenge. Wis golekno bape dhewe lah kesuwen ning Alfiyah enek dadak takok lho. Ya, sing tau mondok-mondok paham kuwi Kiai Gontor niki paham. Sampeyan sing ora paham tok mantu-mantu aku wis marem misang. Aku ngerti lek kowe ora paham tapi ngene-ngene kok kaya kowe. Mantu. Aku ngerti lek kowe goblok ora paham ngerti aku asine. Nggih. Wa ilam takun aima Allah. Lamun ora ana sapa sira iku sartane Gusti Allah, krana awake dhewe kong elek, atine elek, apa-apane elek. Kon selalu bersama Allah abot. Jawabin fakun moko ono sapa sira iku ma'aman sartane wong kana kang ono sapa man iku ma'allahi sartane Gusti Allah. Lek kowe ora iso cedhek karo Gusti Allah, kowe nyedhek nang ngene wong-wong sing cedhek karo Gusti. Kuwi dalile wasilah. Berarti wasilah niku dudu musyrik sing perintah Kanjeng. Mantep. Iki maknani ala kitab kuning pondok pesantren po enak sampean. Lah ngopo kok kudu nyedhek wong sing cedhek karo Gusti Allah? Fa innahu krana setune mangkana ma Allah iku yusiluka iso nekake soman ing sira ilallahi maring Gusti Allah in kunta lamun ana sapa sira iku ma'ahu sartane mangkana ma Allah. Oke? Krana wong-wong sing cedhek karo Gusti Allah kuwi iso nekakne awakmu ning ngene Gusti Allah dengan syarat kowe gelem nyedhek karo wong kuwi Pak Lurah. Mula lek wong NU niku dididik nyedhek ning ngene kiai, ngaji ya nyedhek kiai, ora iso morene omahe ya ngundang kiai. Bedane sitok lek nomor ning omahe gratis, lek ngundang enek regane. Mek ngono tok. Sampeyan ngomong ora ikhlas, aku ikhlas. Hah? Mobil sing ora ikhlas, solar ngantri larange masyaallah. Aku penak jawab wong-wong Wahabi sing lok niku lho. Kiai NU ceramah balik diganti bensin disangoni itu bukan perjuangan, ora ikhlas. Oh, lek ngecak ikhlas-ikhlasan ayo aku iso. Ya sampean pengen kiai ini ikhlas tanpa ongkos tanpa apa? Aku menyang mulih mobil dorongan panitia. Mudar teko omahku ke menggeh-menggeh sisan. Masuk. Dalane elek ngoten niku dorongan. Dadi kok balik panitia siap-siap mendorong aku. Ikhlas aku. Nggih. Kembali
Carane piye wasilah? Nyedekah ngene wong sing cedhek karo Gusti Allah. Kalau sang kiai di pondok, gontor dimanapun, ngadakan sholawatan, ngadakan tahlilan, ngadakan kajian-kajian ilmiah, datanglah ke sana. Nggih. Lek ora sempet kiai ini undangan. Lek kiai ini cek urip moro ning omahe cek sugeng. Kiai ini wis sedo ziarah ning ma. Ora sempet ziarah makom. Hidiyah Fatih. Jelas mboten keterangan kula niki. Jelas napa mboten? Gonto napa mboten? Genah. Berarti wasilah oleh apa ora? Qur'ane wonten tafsir Kabir sampeyan rungokne. Ihdinas siratal hadap sini, ini terakhir, ini paling penting ini. Serius medhep rene. Ben enggak kesasar-sasar. Ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyantol. Kok ndote enggak tek fasih Pak Yai? Kabeh kiai duwe ndot dhewe-dhewe. Krana sing paling fasih ngucapne ndot namung Kanjeng. Lek enek kiai kok salah-salah ndot berarti kiai padha kentuke. Sing fasih aku ning kono ndote ora. Ustad Rohman ora fasih, Solihin ya ora fasih, sing fasih aku. Lek kiai yang kele-kele ndot masalah fasih ku padha gobloke. Karena sudah dinas Rasulullah. Aku ki wong sing paling fasih ngucapne ndot namung Kanjeng Nabi. Umate ora ning fasih. Masuk. Masuk. Ihdinas siratal mustaqim dawuh Gusti Allah donga sing wis dijazane dikekne awake dhewe dingin donga. Kuwi dawuh Gusti. Nek ora dijazane dhewe mosok Gusti Allah donga ihdinas siratal mustaqim donga karo sapa? Oke? Ihdina bareng-bareng ngrungokne rene. Ihdina mugi nuduhaken sapa tuan ing kula as-sirata ing dalan al-mustaqim kang jejeg. Nggih. Dalane sapa siratal mustaqim? Di sana ada badal kul min kul. Isinya siratal mustaqim ya alladzina nyatane wong akeh an'amta kang paring nikmat sapa tuan alaihim ing atase alladzin. Kalau hidup ini tidak butuh wasilah, seharusnya Gusti Allah tidak mengatakan alladzina badalnya. Kenapa pakai alladzina? Ini menunjukkan bahwa hidup ini butuh wasi. Sampeyan teko apa ya? Maksud apa ora? Kudune lek ora butuh wasilah, ihdinas siratal mustaqim, kudune Gusti Allah dawuh sirati nyatane dalan ingsun. Langsung aku Gusti Allah. Enggak, Gusti Allah kayak badal siratal ladzina, menunjukkan bahwa kita ini butuh wasilah. Tunjukkan saya jalan yang lurus, yaitu jalannya orang-orang yang engkau beri nikmat ya Allah. Orang-orang yang engkau beri nikmat siapa? Syuhada, sholihin, anbiya, mursalin, aulia, ulama amilin. Oke? Jadi sudah sewajarnya kalau Nahdlatul Ulama berguru pada kiai tidak langsung Kanjeng Nabi karena kita tidak menemui Kanjeng. Sudah wajar kalau NU ketemu kiai cium tangan. Ngopo? Menghargai gurunya, menghargai masayikhnya, wajar. Bukan musyrik, bukan Lah kok kata Kang Yazid musyrik? Untuk apa itu sungkem-sungkeman? Enggak perlu kalau ketemu Ustadz Kiai tak cium tangan. Biasa aja. Yang perlu dihargai itu Allah, bukan manusia. Oh, cara kowe ceramah neng kene yakin. Sekali-kali pengen wedange tak idoni cucu nyilem muring apa ora? Lah dhek muring, kamu enggak perlu dihargai, yang perlu dihargai Gusti Allah. Tak ngonokne deh. Sak penake dhewe ngaji. Nggih. Mbah Dawami enggak pengen diregani blas. Mula ketika gelas elek aku ngomong karo panitia, opo nek gelas sing rada apik ngono. Terus ditokne gelas rada bunder kuwi. Wis sing ngongkon aku kuwi mau. Mbah Dawam ora protes pagah diunjuk, aku sing ora penak. Ya Allah. Gelas bupati kok kaya gelas tukang ngarit iki gak penak juga. Bupati ora wajib, ora oleh njaluk dihormati. Tapi jenengan ya kudu duwe kewajiban ngurmati pemimpinmu. Kiai kaya aku ora wajib njaluk dihormati, haram lah aku njaluk hormati. Tapi jenengan wani ngundang kula ya kudu tanggung. Masuk omonganku iki.
Kula iki dipeseni kiai kula, sampeyan aja khawatir ya. Kowe sudah dadi kiai temu balik kondang ya. Kowe lek teko wong do ngadeg nyalami kowe ngambung tangan. Tidak setiap tempat seperti itu le, ngoten kiai kula almarhum. Kok pada suatu ketika engkau ning teko nang pengajian ora ana sing nyambut, ora ana sing nyalami kowe, ora ana sing ngambung tanganmu. Kok hatimu merasa sakit, maka pada saat itu kau pulang di mobil pegang tasbih istighfar minimal 1000 kali, maksimal puluhan ribu. Kuwi dosa gede. Kok kowe dadi tokoh ra dihormati lorati, dosa besar. Kamu bukan nabi, kamu bukan Tuhan. Kowe iki sapa? Kowe iki mek kiai. Kowe keceluk kiai kepepet krana ora enek sing liyane kaya kowe. Cara enek sing luwih hebat saka kowe, kowe ora diceluk kiai. Kula meneng mawon. Zaman anyar-anyar kula dadi mubalek, kula yo kok krasa. Biasane teko dihormati, ora dihormati ning ati rodok rapenan. Lah saiki wis ora urusan aku. Mau hormati kono, ora hormati kono, teko salami kono, salami kono. Lah kok apa salami kok diambung tangane kula gelem. Krana mbah kula ngutus, lek diambung tangane rasa ditutut-tutut, ngecewakno sing ngambung. Mbuh nek barokah ora wis kekno. Wis pangan-panganan aku wis ngono ae. Mbuh barokah mbuh ora urusan keri. Lah sing salaman kadung mantep Pak Lurah kadung ngambung tangan tak judut yo dhek tersinggung kowe. Ngenyak men Pak Yai. Nglarani atine wong. Mula tak jarne tanganku. Yes, elek-elek tau tangge wiritan sekono-kono pas sekono. Masuk. Masuk. Ya wajar ta Gus Haji luwih enom ngambung tangan kula. Wajar maju putra kiai besar. Beliau tak aduban, bukan hebatnya Muhayyad. Aku mek anake Batu Giran, nasab jauh dengan beliau. Tapi beliau punya adab, merasa lebihmu. Iki tata kramane NU. Tak kekne ora tak dudut. Pak Lurah umurnya lebih tua dari saya. Urusan lurah dia bapak saya, urusan agama dia anak saya. Nek moco kita pinter aku Pak Lurah, iso dites kowe. Ini porsi dewe-dewe. Urusan agama Pak Lurah anak saya, urusan pemerintahan saya anaknya Pak Lurah. Oke? Wes, mentok aku ceramah iki wis. Muga-muga manfaat kabeh. Nah, kenapa Rasulullah harus kita peringati? Pantes diperingati. Ada pertanyaan Pak Yai Dawam, Pak Yai Muhayyad, kenapa kalau wali diperingati kematiannya kholnya? Kenapa Rasulullah diperingati kok lahirnya? Iya, karena Rasulullah tidak usah nunggu matinya. Dari lahirnya sudah orang baik. Kenapa orang kok diperingati kholnya? Karena dilihat baik atau tidaknya. Urung karo napi, ngopo diperingati? Siti Kholi Akbar kan para kiai. Tukimin jarang. Bandar Klodok di Kholi mboten. Bandar Togel mboten. Lanjut. Terakhir. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Ini nuduhaken bahwa wasilah itu dianjurkan, bukan hanya Nabi, Allah juga menganjur. Nyata nenek badal alladzina. Oke? Nah, selama ini Mbah Dawam penutupan ceramah saya, orang itu fahamnya siratal itu hanya ada satu, siratal mustaqim di akhirat. Ternyata setelah kajian dalam tafsir kabir itu bukan hanya siratal mustaqim. Besok itu sirat dalan dibagi 3, anakku. Calon DPR dengarkan, ben jenengan mungkin melok sing bener. Siratal mustaqim. Yang kedua, siratal maghdubin. Yang ketiga yang paling bahaya, siratal mudhillin. Ini yang lagi laris hari ini yang terakhir. Mahuwa siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Jalannya orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah. Dari dunia ngajak ke surga, besok alamatnya tembus ke surga. Momo limo. Mulutan, manakiban. Nggih. Mau idoh, mujadah, terakhir mangan. Penting mangan kuwi. Penting. Ngimami tahlilan dikir fidak sampai jam 11 bengi. Lah kok sing di omah guru ngene to. Matur suwun Pak Yai kali santri jamaah. Matur suwun, kula suwun ikhlasipun monggo kondur. Ya misuh to kendalan. Macem-macem kowe. Penak men cangkemmu ngomong ikhlas. Kiai ini goblok, santri ini goblok. Lek kiai ini mungkin aku iso ikhlas mau ngayat belajar. Santriku jak dikir fidak teko jam 10 70.000 la ilaha illallah. La ilaha mulai maghrib teko ngisak teko
jam 10 lah kok sing di omah penak men. Monggo Pak Yai kula aturi kondur, matur suwun mboten enten napa-napa, kula aturi jenengan sing ikhlas. Aku ikhlas santriku miso-miso. Dan cok sing di omah mesti ngono dek. Dong. Kemudian terakhir anak bahasa bermauidhah terus dong. Hadir. Yang kedua sirotol maghdubin digiring. Siapa ini? Momo limo, madat, main, madon, minum, maling. Tukang maling, tukang minum, tukang medok, maaf, tukang selingkuh iki, tukang maling, tukang minum. Limo niki besok akan lewat bukan sirotol mustaqim, tapi sirotol maghdubin, orang-orang yang dilaknati oleh Allah. Ini tidak bahaya karena di dunia alamatnya neraka, besok tembusnya neraka. Salah kowe melok, kowe ngerti ki organ neng kono anek maksiat, anek narkoba. Ini sudah tahu ini narkoba, ini tahu ini minuman keras, ini tahu ini jable. Kenapa kok ikuti? Yang salah kowe. Enggak salah imame karena dia sudah ngomong ini jurusan neraka. Kalau kamu mau ikut ini bis neraka, melok kowe melok, enggak salah. Enggak menakutkan. Anda punya pilihan, oke? Sing bahaya yang terakhir sirotol mudillin, jalannya orang-orang yang sesat sekaligus menyesatkan Hari ini banyak orang macak kiai dengan tampilan pakai surban, pakai udeng-udeng kayak saya ini, mengajarkan hal-hal ora salat ora apa-apa, sementing kelingan Gusti Allah. Ada toreko yang pusatnya entah dari Bengkulu atau mana hari ini yang mengatakan nggak perlu sholat, sementing wiritan, la ilaha illallah, kami tanggung jawab. Haji nggak usah ke Mekah, cukup ke rumah saya, nggak usah ke Mekah kejauhan. Ini bahaya. Ini namanya sirotol mudilin. Besok lewatnya sirotol mudilin, alamatnya di dunia kayak masuk surga, ternyata sampai akhirat sak kiai ini, sak umatnya pengikutnya masuk neraka, Hari ini lagi laris sirotol mudilin. Aliran yang tidak jelas gurunya, tidak syarat ilmunya, tiba-tiba menyalahkan yang sudah ada. Ini nanti akan lewat sirotol mudil. Balik ini mana? Sirotol mudil. Kemarin awal-awal toreko Asidikiyah muncul, ada kiai yang mengharamkan, gue nggak terima. Selampung Timur, Lampung Tengah, Lampung. Hari ini setelah melihat ceramahnya kiainya, saya juga ikut serta. Saya tidak menyesatkan toreko Asidikiyah, tapi saya mengatakan kurang sip menurut saya, kurang saja. Saya nggak mengatakan sesat. Kenapa? Karena ceramah kiai yang di YouTube sudah bersimpangan dengan kita. Dia mengingkari hadis yang sahih. Oke? Wes ora cocok kambek NU, ora cocok kambek dalile wali sunnah wal jamaah. Hanya itu aja. Kalau sudah berani mengingkari hadis yang sahih, berarti mendekati kesesatan. Oke? Jadi pada pengikutnya jangan tersinggung. Silakan Anda berpikir kembali, kita sama-sama sharing ini. Iji akeh toreko sing muktabar. Qadariyah, wa Nasabandiyah, anak Satoriyah, anak Tijaniyah. Nggih. Nggih. Monggo ikuti. Wis genah dalane, genah gurune, genah zikire. Titik. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, semoga kita yang kumpul pada malam hari ini berkah Maulid Nabi, memperingati lahirnya Rasulullah. Awal dewi so niru kanjeng Nabi. Apa tujuan utama Rasulullah lahir ke alam dunia ini? Menyempurnakan akhlak manusia. Maka kata beliau, innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Aku diutus ke alam dunia ini tidak lain dan tidak bukan untuk menyempurnakan akhlak-akhlak manusia yang bejat-bejat itu. Sehingga akhlak menduduki predikat pertama kali dalam kehidupan manusia. Di mana orang tidak punya akhlak, tidak pandang dia cerdasnya kayak apa, maka dia tidak berharga. Maka saya katakan ustadz-ustadz yang tiba-tiba mengharamkan maulid, mengharamkan bendera, mengharamkan nyanyi Indonesia Raya, mengharamkan budaya yang masih baik ini, mereka termasuk ustadz-ustadz yang kurang akhlak walaupun mereka pintar. Kalau tidak punya akhlak berarti tidak berhak untuk dihargai. Al-adab fauqal ilmi, faman laisal adab kadzubab. Adab ini menempat di atas ilmu. Orang yang tidak punya adab kayak laler karena diadab. Bermencok tai sapi, mencok iring kiai biasa. Bermencok tai sapi, mencok irunge kiai biasa. Laler krono enggak duwe toto. Jadi orang yang tidak punya adab, pangkate padha karo laler, geblek mencret. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Adab di atas segala-galanya. Kalau Rasulullah dawuh innama bu'istu liutamima makarimal akhlak,
tidak lain dan tidak bukan akhlak beliau yang harus kita tiru Rasulullah. Menyempurnakan akhlak, nggak enek dawuh aku datang ke dunia ini untuk menyempurnakan sholat, menyempurnakan zakat, menyempurnakan haji, tidak menyempurnakan syahadatmu, tidak. Tapi satu Rasulullah dawuh, aku datang ke dunia ini diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Asal punya akhlak, selesai semuanya. Polisinya punya akhlak, pejabatnya punya akhlak, kiainya punya akhlak, masyarakatnya punya akhlak, imam tokohnya punya akhlak, damai selesai. Kenapa hari ini carut marut seperti ini? Karena ada pejabat kita yang punya akhlak, ada penegak hukum kita yang punya akhlak. Masyarakatnya sibuk jaga 3M pada waktu corona. Kiainya juga sibuk menganjurkan 3M, bahkan 5M, semuanya taat. 3M. Lah kok menterinya malah dapat 17M. Bajingan tenan. Loh sampean krungu berita apa gak? Kang Asep krungu berita apa gak? Di saat masyarakatnya menderita, menteri ini malah untuk 17M, menangis di atas penderitaan rak. Orang duwe adab. Kenapa kasus pondok pesantren di mana-mana? Ya karena nggak punya adab. Nek duwe adab nggak akan terjadi. Orang tanya samanya, Pak Yai Muhayyad, katanya yang pertama kali adab, tapi Rasulullah dawuh awalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Yang pertama kali dihisab nanti adalah sholat. Yang pertama berarti kan sholat Pak Yai Muhayyad, bukan adab. Bagaimana kalau ada orang meninggalkan sholat? Jawabnya satu, kalau ada orang Islam meninggalkan sholat berarti dia tidak punya adab sama Allah. Enggak duwe akhlak karo Gusti Allah, lek dhek duwe akhlak mesti salat. Berarti yang pertama kali apa? Akhlak apa salat? Akhlak bisa. Bagaimana kalau ada orang kaya tidak mengeluarkan zakat, enggak pernah sedekah? Itu jawabnya wong sugih ora duwe bareng. Bagaimana kalau ada orang kaya diutangi manak 10%, manak 15%, rentenir, lintah darat, itu orang kaya tidak punya Kalau punya akhlak dia tidak akan seperti itu. Maka akhlak pertama kali. Jadi judulnya malam ini kalau ada yang bertanya, apa tujuan Rasulullah datang ke muka bumi? Menyempurnakan akhlak umatnya yang masih bejat titik. Demikian enten gerang langkung nyuwun ngapunten, sidonga sapa cepet. Kula Pak Lurah. Ngono, dadi aku iki mung rewang sak isa-isa sisan ngono. Beh. Kisah-isahe bayar dhewe apa borongan iki? Kayane saya sing bayar Pak Dawam, kayane. Pak Dawam. Bolo Pak, bolo sepuh guyon karo dhek biasa. Saya hanya berharap doakan beliau bukan hanya di periode ini, kita merindukan bupati yang bermasyarakat. Moga-moga tahan 2 periode. Lek tahan aku pertanyaanku karo kowe arek golek sing kaya Brene. Arek golek sing kaya aku sing Lampung Tengah setiap ceramah nyeritakne beliau. Yang wae kanan putuk kancane beliau nyeritakne beliau. Seneng kula niku bupati bermasyarakat. Kang Asep ranting NU cah cilik tekani lho. Ngono ku ya tak delok ya. Nyambut dadi sambutan tuan rumah. Bupati nyambut tuan rumah bayen ketua ranting NU. Adik kula yang enteng mriku niku. Kula melane ya Allah Pak Bupati. Kalau pemimpin bisa punya akhlak ngono kuwi kabeh aman. Ya. Ngopo bar disambu kok mateni ajudane? Ora duwe. Bareng ora duwe. Rasa wedi-wedi karo polisi wis salah kok. Rasa nyelesekne sing cilik-cilik, Verdi Sambo selesaikan dulu. Oke? Babin Kantip Mas Kapolsek ning omah ngoyak-ngoyak wong romenan turut wong moyen tangkap 5 bulan 10 juta. Lah kok malah jenderale dadi pelindung judi internasional jan. Bajingan tenan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Bravo untuk Pak Sigit kalau memang bisa tuntas. Hari ini banyak jenderal yang tidak bisa tidur karena saya yakin Verdi Sambo hanya nasibnya jelek yang tertangkap. Pelakunya hanya lain, aslinya masih banyak. Mengurung konangan, hati-hatilah kamu. Ijik ditutupi karo Gusti Allah, hati-hati yo. Jenengan kula sing dadi ustad kiai, elekmu elekku lek dibuka ning Tridatu, dibuka ning Labuhan Ratu, ndak ada orang tega ngundang Muhayyad, jijik karo raine Muhayyad.
Tapi ning hikam jelas di antara nikmat dan kasih sayang Allah yang besar kepada kita, elekmu, aibmu ora dibuka nang ngarep masyarakatmu. Sehingga kowe jago DPR iki dadi kiai cek diundang ngaji krana elekku ora dibuka ning kowe. Lek dibuka, dijik kowe ngundang Muhayyad. Mula bojoku ora tau ngundang aku ceramah krana ngerti elekku. Belas aku dadi kiai 20 tahun, urung tau diundang ceramah bojoku, urung tau blas. Khataman Quran ngundang kon Jawa kon ndi. Aku cek ngomong, "Dek, khataman Quran murid-muridmu yo ngundang aku." Enggak. Krana bojoku ngerti elekku. Mula kalau ceramah kok ditunggani bojo ning ngarep ora tak penak ceramahku. Perasaanku dhek ngomong ngene, "Halah biasane ngono kae." Ngono perasaanku ngono. Mula aku jarang ceramah nggo bojo tak delikne ning endi ngono. Cara melok tak kon ning mobil. Kan bojo ning ngarepku aku jan mati gaya. Dek nyawang tingkahku pas ngono kae mesti dek, "Halah gaya biasane yo ngono." Ngono pediku ngono kuwi. Maka alhamdulillah di antara nikmat yang hebat Pak Lurah, Anda sampai 3 periode krono elekmu karo Gusti Allah ora dibuka ning masyarakat. Kaya juga begitu. Krono Gusti Allah sayang ning Pak Lurah, sayang ning Mbah Dawam, sayang teng kula, sayang kepada Anda semua. Nikmati itu, jangan kau dolimi itu. Oke? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afatah daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidaina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li talamidina wa li jami'il muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat al hayya minhum wal amwat. Rabbana la tada lana fi majlisina hadha dhanban ila ghawarta wa la 'aiban ila satarta wa la maradan ila safaidah wa la hamman ila farajta wa la tiflan rabata wa aslahta wa la dainan ila qadaita wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirati li qadaita wa yasarta ya rabbal alamin. Allahumma jal hadil qaryah Labuan Ratu qaryatan mubarakatan ya Allah. Wajal ahla hadil qaryah min ibadika sholihin muti'in faizin syahidin mutakin muslimin min ahli sunnah wal jamaah min nahdin wa nahdiyat waqtimna walahum bi husnil khatimah bi qauli la ilaha illallah muhammadur rasulullah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin ala hadhiniyah al-fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Kiai Haji Muhayyad atas tausiah yang diberikan kepada kita semua. Semoga hal itu dapat menumbuhkan rasa cinta dan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum melanjutkan acara selanjutnya, amanah dari panitia pelaksana untuk menginformasikan perolehan kotak amal, hadirin hadirat dan segenap tamu undangan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Acara yang terakhir adalah penutupan. Marilah kita bersama-sama menutup acara ini dengan membaca lafaz Alhamdulillah. Saya selaku formatur acara, apabila ada salah-salah kata maupun perbuatan, saya mohon maaf dan kepada Allah mohon ampun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.